Me whakarahi ake i te pūtea ki te haka, koirā te wero a ngā kaipōti nō roto mai i te kapa haka o Pareārau, arā, ki ngā kaitono i te tūru o Te Ikaroa Rāwhiti. Kei te ara o Tāwhaki Marae i Ahuriri te kapa nei e whakangungu ana. Tīrama mai ana ēnei kaihaka. Engari he kōrero akiaki wā rātou. ki ngā kaitono o Te Ikaroa Rāwhiti. Ki te kaha ake te tautoko ki reira, tautoko ā-pūtea ki reira, kāre e kore ka kaha ake ā wērā āhuatanga ki konei. He taumaha ki ngā rōpū, kāre he awhi nā te kāwana. Kotahi miriona e 300 ka whakapaua hei hāpai i Te Matatini. Ko tā ēnei kaihaka, me whakarahi ake. Te tiaki a wā tātou taonga. Ngā toi Māori, me rahi ake te pūtea ki tērā taha. Kia rongo i te, ā, taua rongo i roto i a koe e tū ana i runga i te ātamira. Me tautoko i te Pāti Māori, me aha rānei? Nā rātou anō tērā huarahi, arā, ko ngā Māori i roto i te tōrangapū o ēnei rā, nā rātou te huarahi i para. Engari nā te wehetanga o te rōpū me te whānautanga mai o Mana, kua huri te tuara. Kāore au i te tino mōhio tērā pea ka pōti au mō te Legalised Cannabis Party. Kai Heretaunga te nui o te tautoko i te Pāti Māori me tana kaitono, engari he mahi uaua te turaki i a Reipa me Horomia. Ngahuia Wade, Te Karere.